Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim konten kreator Anak Warkop Channel mengajak Anda semua untuk menyaksikan Lenong Betawi versi Anak Warkop Channel yang insya Allah terhibur dan bisa terbahak-bahak. Dan terima kasih yang sudah subscribe dan mensupport channel kita. Dan mudah-mudahan Anda semua terhibur dari video-video kami. Dengan bahagia kami mengajak Anda untuk menyaksikan Anak Warkop Channel versi Lenong yang berjudul Pembunuh Bayaran. Codet sebutannya kampung lor tempat tinggalnya. Mengingat si Codet punya bini sakit-sakitan, perut lembek, palanya keras. Sebelum Codet menguji pendapat selagu-lagunya. Cukup sampai di sini. Codet mau tengok kawan. Petir sebutannya, Karangbolong tempat tinggal. Mengingat seperti begal, rampok, perkosa nih orang. Cukup kurang suatu apa? Uji pendapat bagaimana mestinya? Ya, cukup sampai di sini. Saya tunggu siapa yang datang. Woi, woi. Bangun lo! Buset, parah lu. Apa maksud dan tujuan lu datang ke rumah gua? Jadi gini bang. Iya. Dan tujuan gua. Iya. Gua mau minjem duit sama lu. Oh, lu jadi mau minjem duit? Iya. Buset. Kata gua malu bawa berkat, kali bawa kopi. Buset, emang gua habis tahlilan. Lu tau sendiri pen. Di bentengan gua hidup sendiri. Iya. Kagak ada kopi, kagak ada air. Lu malah minjem duit datang. Sial ada. Punya lu, makanya gua ke lu gak. Jadi begini, kalau masalah ngomongin duit, kita punya pemimpin tua. Kali ayah dia ada, iya. Yaudah, jangan lama-lama di bentengan gua. Yuk, berangkat. Bewok sebutannya, Gunung Bromo tempat tinggalnya. Sebelum bewok mencari uang, niari gedar bumi bagaimana mestinya. Cukup tidak kurang tidak lebih bewok punya pendapat. Ah, ini hari siapa yang datang? Cah, anak buah gua nggak datang-datang sialan jasa. Ngomong gua lagi harap-harap. Siapa? Siapa lu? Jalan. Sampai bisa napas gua. Tolol jasa, cing. Kalau jago ya sedia, Bang. Begitu aja lawan. Ini gua nih. Lawan dia. Bang. Siapa? Wih. Jalan. Wes, wes, wes. Wes, wes. Siapa lu? Siapa? Petir. Jalan. Buset. Siapa lu? Gua Codet, Bang. Codet. Codet. Weh, buset. Lu siapa? Petir. Buset, napas lu bau jengkol sialan. Makan jengkol gua. Pantesan bau napas lu. Coba, gua pengen tahu tujuan lu. Ada apa? Jadi begini, Bang. Kedatangan ayah sama si Codet. Iya. Ada maksud. Terus, lu datang jauh-jauh rumah tangga lu. Iya. Datang ke rumah tangga gua. Iya. Maksud dan tujuan lu? Lu pengen pinjam duit? Iya, Bang. Si Codet bininya kasihan, Bang, sakit-sakit. Eh, buset, emang kagak di rumah, lu kagak bawa ke rumah sakit? Justru gua mau minjem duit sama lu. Ya ilah. Minjem ke kita, kita kagak ada. Atuh lu ke gua medu tolol. Pernah lagi di lockdown. Udah begini ayah. Gua sama lu bagaikan 99. Usai gudang kali. Ibaratnya medu-medu. Waktu itu lu belum berkawan dengan gua. Gua berkawan sudah lama di Juragan Toha. Gua hampir 20 tahun. 20 tahun? Nah, jadi lu nggak boleh lama. Eh buset, lu ngapain muter-muter atuh langsung sono. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar berita kabar nan bahagia. Ayahku kan tiba, datang dari India, membawa boneka yang indah jelita. Oh sayang, Saya seorang janda. Nama saya Nenek Saman. Saya diutusnya sama juragan saya. Saya dikirim surat. Juragan saya lagi keluar kota, lagi alhamdulillah ada pulangnya. Saya bagi ongkos sana. Capek jaga rumah juragan mulu. 5 hari, aduh. 5 hari mah udah masuk dulu lah ke dalam rumah lah. Ini nih. Kalau nggak salah ini rumahnya. Ini juragan kita, juragan Toha. Oh, ini rumahnya. Oh ini nggak pugu-pugu, ini rumahnya sepi jasa ini. Biasanya rame. Coba ketok-ketok dah, coba. Apa nih? Halo. Ya. Juragan. Ada kayaknya. Suara ada. Juragan. Ya. Eh, Ada apa, Bang? salah. Udah nggak Juragan Toha ada. Orang pergi Ci, kemana dia? ke kota. Nih suratnya. Ci, Itu apa? Surat. Surat. Saya dapat duit. Ada surat. Coba buka ya. Coba buka dah. Buset. Bisa baca kagak? Kagak, gua nggak bisa baca. Baca, Rek. Lu bisa nggak kagak? Mana nggak ada tulisannya? Coba baca. Gua baca nih. Assalamualaikum kepada yang terhormat Bapak Bewok. Iya. Coba gua nggak bisa baca soalnya udah lu terima. Ini surat dari saya. Ada pesan buat Bapak Bewok untuk membunuh juragan atau bos panjang. Tapi duitnya ada kali itu. Oh, iya, duitnya dibawa. Lu dikasih duit kagak sama bos juragan lu? Itu doang, nitip doang. Oh, jadi dia nitip. Ini kita kagak enak. Soalnya ini titipan. Iya. Iya. Mungkin duit mah belakangan kali. Ah. Iya. Ini roman-roman dipakai juga enak juga ini. Coba. Ini lu sendiri. Diri, Ini benar kagak ada juragan Toha. Ada orang pergi. Serius? Serius. Lu kalau bohong gua matiin lu sama gua. Jangan. Lu mau Ayo, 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 kalau ngomong yang bener bego. Ya udah, kita nggak boleh lama. Iya. Kita datangin ke rumah bos panjang. Betul. Gua tahu soalnya rumah bos panjang belah lor. Gimana? Wetan lor. Lor. Betul kan? Betul. Nggak ngopi dulu. Kagak udah, bau. Nggak usah lama-lama. Udah gua pamit aja ya. Ya. Gua datang bos Ya. panjang. Ya. Ntar bilangin kalau juragan Toha udah datang. Ya, tadi saya bilangin juragan saya. Suruh ke bentengan ya. Ya. Gua pamit. Ya, cium tangan. Sih, lu cium tangan siapa? Yang tahu ah, gua bacok lu. Jangan lupa ditransfer. Iya. Yuk. Ya, hati-hati. Hei. Pegang-pegang. Bolong jago muda, tanding boleh diadu. Mengingat si Bolong, 18 tahun Bolong menjadi seorang keamanan di Sidagar Kaya. Belum tengok majikan banting-banting badan di mana. Iya, ini hari tidak cukup, tidak kurang, tidak lebih suatu apa. Coba kita tengok majikan gimana keadaannya. Neng. Juragan. Baik kabarnya. Alhamdulillah baik. Ini hari Pak Juragan mau ngopi apa atau tidak? Nggak usah. Habis mau gimana Saya Pak Juragan? pengen makan mie ayam. Oh, pengen makan mie ayam. Iya. Sekarang juga Pak Juragan. Berangkat sekarang juga Pak Juragan. Ayo. Saya ngintip dari belakang. Ini nih rumahnya kalau nggak salah. Coba lu panggil. Oh, bos. Panjang. Lu nggak ada nyaut ini rumah sepi amat. Pergi kali dia. Pergi kayaknya. Lu anaknya coba dah. Coba tanya. Cil, lu ngeliat si bos panjang kagak? Nggak ada bang, tadi juragannya ke sono. Oh, pergi ke sono. Berdua orang? Iya. Bener apa kagak lu? Benar. Kalau kagak gua jitak-jitak lu. Ayo dah, katanya pergi sih dia. Pergi, pergi. Udah, ayo. Ayo dah. Ayo, langsung buka aja kalau ketemu. Iya. Bener lu. Bener kagak lu? Benar, ya bang. Tidak lain si jali-jali. Ini kayaknya nih bos panjang nih. Udah nggak salah lagi, Bang. Nggak salah lagi. Iya, orangnya panjang. Soalnya sebut panjang. Udah lu ambil langsung orangnya. Lu bekap berdua-duanya. Lu bawa sini. Teng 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 teng. Weh, kenapa nih? Woi, Weh. Teng teng. dulu lu situ tolol. Lu ngambil muter-muter. Kok kepala gue jadi puyeng. Kenapa juragan? Oh ini. Weh, lu ini namain bos panjang? Iya, saya sendiri bos panjang. Bos panjang yang terhormat. Apakah benar bos panjang yang ngambil tanah milik juragan Toha? Tidak. Lu kalau ngomong sama gua yang benar. Serius tidak? Tidak bang, saya benar. Tapi gua ini suruh juragan Toha. Tapi katanya ngambil di tanah dia diambil sama lu. Ya begini bang, ceritanya bang. Iya. Ceritain dulu juragan. Dulu saya pernah berbisnis dengan dia bang. Terus? Juragan. Terus tanah milik saya diambil bang sama dia. Jadi lu balas dendam? Iya. Wah, itu juragan gua kalau pengen tahu lu. Wah, lu sebagai apa emang? Gue tentengin dia. Lu jenteng-jentengin dia? Iya. Iya, kira-kira lu bertiga. Buset. Lu bogel amat tenteng. Anak Buset, jangan wilayah. damel. Udah lebih baik lu mundur dah, jangan ngikutin bos panjang lu. Sorry saudara. Saudara. Iya, kenapa saudara? Lu digaji berapa bulan lu? 80 juta sehari. Buset, gedean dia rupanya gajiannya. Emang lu ngebegal ngepantes. Gua seminggu dapat 80. Iya. Beli itu motor. Enek. Gua beli gua motor meme. Motor meme. Saudara. Iya, saudara kenapa? Dengerin. Iya. Lebih baik lu mundur daripada lu mati di tangan gua. Tidak bisa, tidak bisa. No, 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 no. Lu kagak mau mundur? Tidak, saudara. Buset, keras kepalanya juga. Nah, gua aduin ke. Lu bang. Saudara. Iya, kenapa saudara? Muara dulu nyangker sekarang jadi tempat pemancingan. Rame bego. Sayang awak lu keker, tapi muka lu kayak cacingan. Kemang campur roti kalau ngomong hati-hati. Nah. Di sana kentang, di sini kentang dipikul menjadi dua. Hah? Lu menantang, gua pukul jaga. Aku matiin lo, ngomong lo. Mana lu, bego? Ngomong jago ngedrotot, tolol. Coba lu lawan dia. Lu lawan sama Biasa dia mah bang. Oh, ini ngebek dari tadi kalah mulu dia mah. Kalah mulu. Iya, kagak buku-buku. Kita aja kalah. Iya, coba dah lu jangan ngomong aja udah. Coba lu. Gua nih. Coba jajal. Jadi jangan bertiga. Wah, gua kena dah, lawan gua dah. Jangan sampai kalah, lu jangan ngomong doang. Ya ilah kalah lagi. Tolol. Mana orangnya? Ngomong mau ngebrek-brek lu. Ngomong jalanin apa lu? Hah? Parah bang, tangannya panas. Pak, tangannya tangan panas. Kagak buku-buku itu bang. Tolol. Nih lu perkosa nih kita, Bang. Buset. Lu bang habisin bang. Ini gue yang ngelawan. Iya kan abang pemimpin. Buset. Jadi gua Atima kuat tapi kaki getar ini. Panas bang. Saudara, Iya, kenapa saudara? lu kagak mau mundur? Kagak bakal. Nggak mau mundur? Kagak monyet. Nggak mau mundur? Kagak. Kita yang mundur dah. Bang, masa mundur buset. Lawan. Ini jalan lu. Saudara, Iya, saudara. ini gua terus terang. Kenapa saudara? Awak lu masih muda. Lu nggak pantas buat lawan gua. Ya dah, pantes saudara. Encer ente mah. Hah? Lu kagak mau mundur hari ini? Kagak bakal. Saudara. Iya, saudara. Hari ini detik ini bukan malaikat yang nyabut nyawa. Iya. Tapi si bewok nih. Desa. Mau bang. Bangun bang. Lu makanya gua berani terserang. Mana tanah yang bos gua milikin? Lalu bang. Ah! Mati lu. Udah lu mati. Nah. Udah sekarang begini aja. Kita nggak boleh lama di sini, takutnya ada orang. Hah? Iya, kita datang ke benteng kita dulu. Kita istirahat. Kita dapat. Iya. Soalnya dia udah mati. Bisa dipakai. Kita buang dulu dah. Thank you.